probably, as long as you don't have two catastrophic games, likely find yourself in our top 10. But everybody else, a lot to fight for here. And you and I were talking about it as we watched the replays, Dread. Fnatic EU really held down that rooftop there at gas station. Fnatic EU ครับ did not make many mistakes, and even แชมป์ของเกมที่แล้ว Wyvern as well, which is something that you caught. Yeah, that's actually really cool. We saw Wyvern and we were like, oh, you know, the crazy plays. You saw them distracted. มาลงกันที่แลบครับ Fnatic just took one long น่าสนใจครับ said, thanks for the free kill. Thank you for the advancement points here. And as we clearly saw later on, EU secure lab ไว้เรียบร้อยฮะ pick this one off here with a labs drop. I don't believe the drop that actually we've been getting from them before. To be completely honest, between both NA and it is one of their scrim drops that we did see leading into the tournament. Okay, good deal. So at least still sticking a little bit more structured here. That's right. You know that Nicola has Watson fenced those garage door entrances many times before as he slides right in. But we do have some updates from the command center guys once again. What are you seeing across the map? แล้วมาดูทางด้านทีม Liquid Blue กันบ้างครับ What's up, guys? Just to give you guys a quick update. ยังอยู่ใน farming phase นะครับ we did have Wyvern. They went over there and landed at Repulsor. They're going to be looting Tempo Storm doing their normal Wyvern ไปลงที่ Repulsor ครับ rotating down towards the south Tempo side Storm of the ไป map. ที่ The Pit Also going to have that Pittsburgh Night Squad as well. They're going to go on over to the cage and they're going to be able to loot that for free as well. Nate, what about the teams on your side? We had Team Liquid driving over towards that bunker town setup once again, spreading out just a little bit. Kamikaze landed outside artillery, pushed their way in. That circle going in the northwest. Not too difficult a stretch for either of them to make the transition. All right, guys, that's it for our brief update to start this match. Brav and Dre, back to you. All right, thanks so much. Blaze and Nathaniel's now looking at Liquid Blue. และ Liquid Blue ครับ Here in this game, taking a look at where they sit in the table. If you're just joining us, Team Liquid Blue in 6th place with 6 points after that first game. And keep in mind, quite a delta between those top teams. It's Fnatic EU really standing out with 22. QGR ครับเก็บ 2, 3, 4. HRB ออกไปจากเกมด้วย Hemlock ครับ Yeah, as you see that beautiful ticker there, giving us an upgrade on everything we want to see. And you know, I know this is a bit off topic and maybe not as severe as this series is, but that is the first และ Sinister อยู่กันที่สลัม I think I've seen looted this entire tournament on this stream so far. I might be incorrect, but I think we're on the main stage. This is the first. Like, we saw a flyer shot at, somebody went to the box and they gained loot out of it. And though that's a common experience, you know, for my solo queue, at this level, it's like everybody's afraid, do we take the shot? Is that worth this risk? I think anyone's afraid to, as we heard from other teams, and especially some of the teams talking about the X game strategies, the teams were afraid to shoot, period. Let alone try to shoot down a flyer and give a pretty clear indication that they're not only shooting from a certain location, but they'll be heading to a very specific loot box somewhere on the map as well is risky. So certainly maybe the first time we've seen that, but we're on board with Justice Esports. Yeah, and it looks like Justice may be in a bit of a skirmish here. At least took a chip of damage, and everybody now posturing up here. You know what? Let's go ahead and check in with these comms here. Let's tune in with Justice Esports. 그거 나쁘지 않아. 여기 존나 불안하긴 해 여기는 약간. 야 빨리 너 궁 없냐? 없네. 이제 오냐? 이제 오냐? 야 밑에 깔아야 돼 할 거면. 거기야 맞냐? 물론 맞네. 얘 나갔다. 얘 나가는데? 들어와. 들어오지 마. 확인 안 들었어요. 내가 옮겼지 얘네도. 같이 들어왔어. 90%. 쟤네가 1층 먹은 거예요? 쟤 2층 먹었어 2층. 봐봐 왜 타져? 야 타지 마. ST ครับโดน 타주도. 안타. 헬스킬 안 타요. 타주도. ออกมาก่อน ST ว่าอย่างไรฮะ โดน Arkstar ครับ 야 내려와 그냥 2층에 있지 말고 1층 문 막아야 돼 이거. 보관 먹어라 먼저 태시야. 나 오늘 갖다 줄게. 일로 와. 야 우리 돌아서 일로 갈 수 있으면 가야 돼. 지금 돌아서 갈 수 있으면 가야 돼. และใครแปลภาษาเกาหลีออกช่วยบอกผมด้วยนะครับพยายามจะแคมป์กันที่บ้านนี้ฮะ 먹혔어? 오케이. 1층에서 버텨야 돼 우리. เป็นบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับ Run Off ครับ 야 아침 멍멍이 너무 맛있다. 나 위에 에바 좀 가져올게. 저 중국탄 있어요? 나 에바 죽었다. 저 1템 셀한 게? 딴 거 아무것도 없어요. 나 텔 2개 끝. As we heard in there from Justice Esports, a bit of confusion, or not so much confusion, but definitely aggression with that Wraith Portal opportunity there. You could hear them, I believe, identifying some of the Watson traps in the setup and trying to bait them out. It seemed like for a bit there.
And also a very great, first of all, to hear from both South Korean teams in this lobby, because we talked a lot about different communication styles, play styles, but and things of that nature across the region, and similarities of you as a player who's watched a lot of South Korean gameplay across different titles. Tough to compare apples to apples there, because it's a very different situation for both sides. Liquid Blue ครับอยู่บนหัวของ Yeah, whereas Wyvern maybe a bit more JST หรือเปล่า straight to the point, you know, matter of fact here for that roster, but Liquid trying to create some facts ที่ here with ตรง some นี้มัน posturing อยู่ over this ได้ final circle, and แบบอยู่ได้ this จ is an ริง interesting one. ๆ We ฮะ can see a bit of a glance here. Actually, I'll LB talk about ยิง it a ฟรี bit ครับ later. จังหวะนี้ได้มา1 คนแล้ว KK ล่วงฮะปัญหาเลยฮะอย่างนี้ Nice easy knock here. See if he finds any ไม่ more. ได้ดูให้ดีครับว่ามีอีกทีมอยู่ไฮกราวด์ KK หายไปครับแล้ว KK หายไปทั้งทีมเลยครับ at the command center, but we did see Justice must have gotten pushed in on, or maybe on the terrible end of a bad portal experience, as we saw it all Watsoned up, but now still on board here with Liquid Blue. และ HSL ครับ There's actually a major พยายาม setback that Liquid จะ Blue บุก lost ลาส one ลั of ด those แต่ลาสลัด significant เก็บ pillars, and the กลับ fact that มา they got ได้ knocked down to one target. If anybody's able to push in that window, it's going to be a colossal setback there. I was just going to highlight that this circle is แล้วบอก getting ว่า pretty กลับ wild มา with ฮิว this กันก่อน very แล้วเดี๋ยวค่อยไป massive เก็บแบนเนอร์เพื่อนครับ focus, and that could be where we saw Team Liquid Blue already in SHL actual final circle. That being said, Longbow still need to be able to look at the map a little bit more before I P5 can actually ไปเรื่อยๆ write ครับ home and call that one confident, but you can tell with the focus รอ here ส that แปมฮะ everybody is considering this outskirts runoff situation, and I feel like that is enough to say it could be a problem. We'll figure out KK here. น่าจะตึงอยู่ฮะ As it just น่าจะ hones ตึง in a bit มากๆครับ more onto it. Maestro Gaming still posturing up Maestro everyone ครับ up themselves. That's right, in no rush. Rush into แล้ว it. เริ่มวงที่ 2 แล้วครับ Also taking a look Tempo here at Storm Tempo ยังคง Storm. อยู่กันที่สลัม Like ค their รับ approach here, coming up from the slums. It's actually one of the easier transitions into that run up. I will แล้วจะย้ายไป zipline may be the problem though, because they're going to work this in about, I'm going to say 20 seconds as they'll realize ตีน about หรือเปล่า everybody has a high ground sitting in แล้ว front of อย่าง them, นี้ and the only Tempo way to be able Storm to get จะ there เอาได้ไหม once they deal with this is แล้ว going ย้าย to มา be โล through กา that ก่อนครับ zipline. Yep, right there. You just saw a decop thinking about a flank. He's also going to take the time to pop a few cells, and they're ลอง all ขึ้น actually ไป gonna แล้ว move แต่ไม่ down เวิร์ก here เท่าไหร่ as they go full west, southwest. Now going to fly down, maybe take a ย้ายออก back มาทางข road วา into those เพื่อ buildings that ที่ are just จะ off I absolutely love this. You ตั้ง know, ใจจะโรเทตเข้าหรือเปล่า rope-a-dope. You're swinging around, make them consider maybe this is going to be our initiation and make a quick transition out. Now you see Tempo Storm, they decide to get into it. The back road maybe going to get them too stuck heavily and within that kind of caveat, unable to get out. But now you see them focusing on that wall. And again, this is where that zip line, I was wondering if they would have wanted it a little bit later there. But here with Karan Pay and the rest of Wyvern, Karan struggling Pay when ครับ they're coming to the high ground control over of that of runoff. Absolutely, we saw them อยู่ play ใน well into ด้าน the late ฝั่ง game เล็ก there ของ as they're able รั to นออ now ฟแล้ว at least this time have 3 QGR members up and Forza be able to fight Generation into an even Red different ครับ game. But you have to remember, points-wise, they're going to be sitting pretty. So not พยายามจะขึ้น a ton of แต่ขึ้น pressure ไม่ได้ on ฮะ them, and Dread, we talked แล้ว about ทำให้ how โหน much ด these results of เสีย games เลือดไปครับ 1 and 2 influence games แล้วลงมาด้านล่างก่อน ดีฮอปหนีกระสุนมาเล็กน้อยแล้วจังหวะตรงนี้ก็ยิงได้เหรอ นิดๆหน่อยๆตรงนี้ก็เอาเหรอแล้วไม่หิวด้วยครับ แล้วพยายามจะเข้าไปตอนนี้ไม่สนใจแล้วฮะพยายามยิงแล้วได้ซินิสเตอร์มา1 คนแล้วเอาเลยฮะแล้วยังไงแล้วดันอย่างนี้เปิดบ้านก็ไม่ได้อ้าวแล้วเสียไปเลยครับสำหรับโคซาเรสพังเลยฮะแล้วฟินาติกEUอีกแล้วครับเป็นตี้ที่เข้ามาอิ่มเสมอฮะแล้วสีเขียวด้วยครับเป็นตี้ที่3แบบเก็บเขาง่ายๆตลอดฮะไม่เคยเสียเลือดเลยแต่เทมโปสตอร์มพยายามกลับมาตรงนี้ฮะในบ้านฝั่งไกลๆจากสลัม You and I talked about the rotates there, as they're going to have to choose a very few points to get out of this area of the map. Yeah, and I want to hear what they're thinking here down on the ground We floor. can literally play wall. Rotate back to swamps, it's fine. I hate playing the right side of the map unless you're like high ground, because you just get shot by everyone. Yeah. Same thing that happened yesterday. We tried the same. Didn't work. We just set on. I mean, we could just play like. และเขาบอกว่าไม่อยากจะเล่นฝั่งขวาของแมปตอนนี้ฮะ I think we play up there, dude. I'm not sure though. Yeah, I'm gonna put a zip line up there and just see. Because if we can get this corner, then that shouldn't be too bad either. But where's that longbow at? I'm about to just take this bitch. There's a fucking 3 extra What here. guns they have? We need to be able to just shoot at people. Like we need to poke everyone we can. I'm putting a พยายาม zip สื่ line. อ I'm สาร gonna กันครับ scout แล้ว on ดี board. คอปบอกว่าขึ้นบนกันเถอะฮะ Come. Watch out. แล้วตอนนี้ดีคอปบอกว่ามึงรีบขึ้นมากันด่วนๆเลย เพ
ราะว่ามันมีคนอยู่ตรงนี้แล้วมันเป็นเกาะม่วงครับเทมแล้วฟินิติกยูน็อกเทมเปอร์สตอร์มไปได้1คนครับแล้วโลกัน2คนแล้วโดนอาร์คสตาร์หรือเปล่าโอเคยังพ้นอาร์คสตาร์กลับมาได้ครับแล้วโรบพยายามเข้า TP แต่เข้าไม่ได้ครับโดนดิสเข้ามาเก็บออกจากเกมไปครับ They're on top. They're high ground right now. They're looking down at you guys. Fine, that's fine. Are you good in there? Shut up, I need it here. น่าเสียดายที่คอยเพื่อนมาตอนที่เขารู้ตัวแล้วครับ Not with you. Coming. I can try. แล้วแอสเซิร์ตโดน2ฝั่งอย่างนี้ I'm gonna try อยู่ energy or something. Come on, man. เก็บสบายฮะดีคอปเหมือนจะคอผิดหรือเปล่าฮะทำให้สถานการณ์ของทีมย่ำแย่เลยครับเทมเปอร์สตอร์ม Yeah, very frantic, very back and forth. I can't help but say the one word that, you know, is kind of not a word I would use to describe it is cohesive. A bit torn on some แค่ of the จะปล่อยให้เงียบนะครับคุยกันได้ แล้วไมสโตรครับเก็บทางด้านของ LG ไป2ครับแล้วไวเวิร์นรีบมาเก็บไมสโตรครับแล้วเหลือเพียงแค่คนเดียวไมสโตรจะทำอย่างไรไวเวิร์นซัดเข้ามาไวเวิร์นเต็มที่ครับผมแล้วเข้าไป120อย่างนี้สีเขียวไปได้ไม่ยากครับ all day here on the main stage. But Karampe received a lot of pressure elsewhere from a different angle. I have no idea who that came from, but you can see them getting pincered in, forcing out now Parka with a portal. That's going to be Echo Fox here trying to track that one down. Gets a piece และ of ฟ็อก the ครับ trip. That's only 13 ตามหลังไวเวิร์นมาครับพยายาม P5 ไปครับ Nah, at least not yet. Going to stay down here and try to wait. We'll see what they could do here. Stormin going to take the time for a much needed pop of the meds now here with the squad. It looks like Stormin's going to be able to pop that entire. I'm not sure if off screen was a Phoenix kit or a bat, but now back on board with Parka here, who has a moment to breathe. Parka Sally left alive. One of the players that is มีคนหายไปคนหนึ่งครับเป็นคารันเพย์อีกแล้ว DDC ครับ clearly wanting to be able to walk away from this series, not into the losers bracket, not going home. So that title, that questioning can still remain in his side, on his favor. EBC now making their transition here from airbase over to the hot EBC relay พยายามจะเข้ารันออฟครับ but a bit later than everyone, which has net them an actually pretty ludicrous amount of loot just based off of those armor. I was going to say it's a much easier path as we've seen coming down และ this way Wingman instead, as we heard just how difficult it Keeper was แต่โด for น Nat ยิง to think ส about วน trying มา to ฮะ come off that cliff. Not only did they have a tough road up to run off, but they also had quite a few angles coming in from slums now, and this is going to be the hard part for เมื่อกี้ EBC. ดีเขาพูดว่าอยากจะขึ้นไฮกราวด์แล้วโปกตีเท่าที่จะทำได้ push from here with still 14 squads left in the game. แต่ดันไปคอพลาด that circle with that rotation. นิดหน่อยตรงที่ I was going to say, ดันขึ้นก่อนนะครับ try and take the path of least resistance. น่าเสียดายความคิดเขาโอเคฮะแต่จังหวะกับเพื่อนร่วมทีมไม่ซิงกันเท่าไหร่เสียดายครับได้บทเรียนฮะต้องเปิดวาร์ปเข้าฮะ และกลับมารีคู่กันก่อนครับตรงนี้เหลืออีก14ตี้เท่านั้นครับนะในวงที่3ที่กำลังจะปิดนี้พักคาพยายามซีเคียวพื้นที่นี้ครับ Needs a reload. Could be a problem. Somebody gets a push. Something considered down 2 extra shots here within this trade. Ends up opting out after eating และพักคาชิลก่อนครับแล้วค่อยรีโหลดวิงแมนรีโหลดวิงแมนรีโหลดวิงแมนรีโหลดครับตอนนี้สำหรับเซลลี่น่าสนใจครับว่าทำไมเขาถึงใช้วิงแมนรีโหลดวิงแมนรีโหลดกดรีโหลดบ่อยมากครับสำหรับทีมลิควิดไวครับคารีเป็นวิงแมนที่ไม่มีแม็กนะมีแค่4นัดเท่านั้นครับและลาสลัดครับอยู่ทางบ้านตรงนี้ที่มีทีมอยู่ข้างหลังเขาด้วย And Dread, that point you make about not counting any of these teams out, that is only going to become more true และสมิธที่เจครับทางทีมของลาซาลัสได้แต่มองเพื่อนครับ RGA ฮะพยายามโรเทตแล้วครับโรเทตมาตรงนี้ฮะเข้ามาก่อนครับและอีซีพยายามย้ายมาเรื่อยๆครับจากจุดมุมเพื่อที่จะไปทางขวาของลันออฟหรือเปล่าtake that portal really on their own. Instead, they just flank right around, and now they made themselves around here towards this eastern wall, and potentially taking a little bit more time. So it sounds like the Wraith came back with bad news.
แคทว่ายังไงกันบ้างครับ LG เหลือแค่คนเดียวเท่านั้นครับแล้วของมีไม่ค่อยเยอะด้วยฮะและฟ็อกครับพยายามจะเอาทีมไวเวิร์นให้ได้ครับและน็อกเซอรี่ไปได้ครับโดน 3-1 นี่ก็คงเป็นเรื่องยากสำหรับเซอรี่ครับWyvern look in two different directions there. Yeah, here we are with และพักคาออกมาด้านนอกครับเพราะเขารู้ว่าพักคาเปิดวาร์ปนะครับเลยรีบไปเอาเซลลี่ครับลิควิดไว้ครับอยู่ทางด้านชั้น2ครับในรันออฟพยายามโยนมา but he's going to dye his hair blue tomorrow for Championship Sunday. I'm ready. Does, so we're kind of rooting for him here just a little bit to see that come out as well. We checked back in with EBC. They've now made their way into the buildings. Like what I saw there, it's a pretty calm, cool, and collected push. They took their time. They weighed their options, and they made their way well into much better positioning here for these final rings. พอคิวแล้วก็จะได้สีเขียวคิวกันด้วยเพราะถ้าคนอื่นเข้ามาคิวแทนก็น่าจะมีผลอย่างมากแต่ปัญหาคือมันจะทำให้เกมสามารถปั๊ม20คิวได้ง่ายเกินไปหรือเปล่าและ EBC ครับและ EBC เก็บทีมลิควิดไว้ไปครับ2คนอะไรแอนส์เก็บ EBC empty ไปครับและแมสลูสกี้เหลือเพียงแค่คนเดียวอยู่ในวงแคบแบบนี้ฮะ All right, Bravo. I agree with you, and this is wild for Mad Ruski, but again, I need to bring it back to that hut. Who is in the hut because that is going to be the problem. Runoff is งั้นกฎของ e-sport ต้องแยกออกไปเลยครับ In 30 seconds, all of us need to leave to where we are looking now. That the hut out there, the very glimpse of your screen is the problem ว่า child. e-sport จะสามารถสตีลคิวได้ก็น่าจะสนใจนะอย่างนั้นแล้วฟ็อกครับพยายามยิงแต่มีระเบิดกลับมาฟินิติก NA ขโมยไปแล้ว PK อยู่ข้างใต้ตึกครับ There we go. With Pittsburgh Knights. EBC เบนเนอร์สตอร์มครับยิงฟ็อกเคลมไปแล้วฟินิติก NA เก็บพักค่าไปครับไวเวิร์นออกจากเกมเป็นอันดับที่13ครับและ SHL ยังอยู่ด้านนอกวงฟินิติก EU อยู่ด้านนอกวงฮะ EA ก็อยู่ด้านนอกวงครับon that game arena side. Fnatic EU. No surprise here. Off onto the side of the circle. Here's going to be Fnatic. Alliance เก็บ Fnatic NA ไปครับแล้วทีมลิควิดบูดเจอกับ Fnatic EU ครับ Fnatic EU เก็บ TLB ออกจากเกมไปครับแล้วตรงนี้ก็ยังเป็นขอบวงอยู่ครับสำหรับ Fnatic EU แล้วยิงไปจังหวะนี้ลองโบเห็น2คนก็ยังยิงได้ครับแล้วมีใครเข้ามาทางขวาของ Fnatic EU แล้วจังหวะนี้พยายามจะซุปเปอร์จัมป์ขึ้นครับและ Fnatic EU ยังไงได้ไฮกราวจากตรงนี้ Fnatic EU เป็นทีมที่คุมไฮกราวได้ดีมากๆแล้วยิง SHL กลับมาฮะแล้วสีเขียวคิวเอาออกจากเกมไปเลยครับสำหรับ SHL ลอนบ้าครับNow back on board with Ziki of Echo Fox. Very clutch play there from Fnatic because if that did not go perfectly and anybody else looking to get the trade against them, that position could have been a little bit Echo Fox play there. They saw the Wraith Q. That means he's going to drop ดาซาลัดเหลือเพียงแค่ตีเดียวก็เหลือเพียงแค่คนเดียวขออภัยครับ Right back there with the rest of the Fnatic squad. Now we're looking at Kashera. For a second, Lazarus will be eliminated by a Fnatic shot with the longbow. That will be another wipe for them and another kill on the board. And Nicola here looking good there with that longbow. Now trying to join the rest of the ranks here of Fnatic who find themselves a couple of targets here that low on the side of the runoff wall. And look at the decision there to move over to the wall, right? To go down and play that advantage that they had. If they hadn't seized that, they could have lost that wall. And they get a beautiful pre-zip, so they have a rotation back to the building they already control. แอบอยู่ในพุ่มไม้ Everybody else is frantically concerned here on this runoff wall. Look at Bowser right there on that wall, right in the tree. EU เป็นทีมที่น่าจับตามองมากครับ We'll see just how long it takes for him น่า to ดู be เป็นแบบ found อย่าง out. มาก He's got a disruptor มากที่สุดเลยฮะ digital threat.
purple shield, so sitting in an okay position. Move ไม่เยอะแต่ move ฉลาดครับ play in, but here we go. As now it's going to get real tight here. 3 squads left here. Taking a look at Nicola. อยู่ครับยิงได้ทุกตี้ฮะและคุมไฮกราวอีกแล้วครับฟินิติก EU แล้วเก็บฟอกออกจากเกมไปครับแล้วเหลืออีกแค่ตีหนึ่งแล้วก็เป็นแชมป์ไปเลยครับในวงที่ยังไม่บีบมากนะแต่ฟินิติก EU โคตรเทพเลยฮะฟินิติก EU โซ OP ครับ Whether it be North America or Europe